Jimmy. Kwasia wo to dum light de bia na say to light buom ade wa chimi ana kwasia wo ni powe tu fo on kwasia fo mu guo de amodwene wo ye twa ho na cars na twa ho na cars na fie na cars na fie Sammy Gyamfi akura ketekete $2 million ka wo ye de adwuma Sammy abuza for mamu nyina makwaba e de bagana nsem TV so but one so be like video na be subscribe to the channel no what turn on notification say be next time videos of this nature so say betima ka bi say dem nyina abuza for friend Mr. President ma do romantin e wa ye be som Ghana Sam TV ahefo ti bo one so be subscribe to the channel no what turn on notification no what share video na ma unyo so nya bi cause this is the most active MP platform wadaroma madam wanse na Sammy Gyamfi Sammy Gyamfi ana ye wono so ayebese ebusa ne nsem fo kakra bi madaroma na me de nsem mebusa Sammy Gyamfi de kan pa ne Sammy Gyamfi adwuma be na waya nti wh0 no we wonye ne nyina at once ai me sema edi kan pa na me di kan ebusa no adwuma be na Sammy Gyamfi waye it is alleged Sammy Gyamfi in life nyina on hold any public service there the first time I hold public service ni by busuya if you are given access to observe the kind of route our amasia, it will go beyond the imagination. Sammy Gyamfi ne o mewi atwam no watun wo so de obeye duebroni on do be no bon sama ma era na no kokufo ado mukai Sammy Gyamfi an on fa boga nye swan o mu pani wo mu akwara o mana no so edi be bebanum bia na o de frewo obi na sembe bebanum bia na o de frewo Sammy Gyamfi na busuya nche bia na era John Dramani Mahama ye to abama no so ma me president na kotam gold board che Sammy Gyamfi sa na wura ho se me wo mi se me ne okasa sese e ka ya Ghana ebo true gold board si e bobi kirewa se bi ohun kura be sane ho e ka Ghana ye ebo true gold board ano odin krono ko twiba brema ye koso yo John Dramani Mahama na memo we mu nyina about 70 to 80% gold board ne nam Sammy Gyamfi me be twem na okasa tie na Nana Addo kufu ado no Sammy Gyamfi emre bi atwam na ommu panyi bi na okasa tie panyi for by heart ne ye man government position as a public service positioner so or amase what sa Sammy Gyamfi hey Sammy Gyamfi it is Sammy Gyamfi ti all me hold public it na what a won ne kasa wotwi ne na owon nyina bi na se mo si na MPP for wi Ghana sika mo si na MPP for Ghana e fa no ma Ghana no ma it yen to abantia MPP na mo mra na mo nim se mo ba de MPP ye ni bi in fact mo ba e kwa na bro so dia ade ti na mo ma ye to abade ma mo ana ka mo me fa MPP za ne ntene ba de kwa anya we MPP we my free senior high school anya we MPP we bre napco anya we MPP we bre one village one dam one district one factory MPP bre ye drone delivery service MPP anya we expand your health service agenda 111 we ni nyama MPP de bre Sammy Gyamfi ba wo NDC de no mo de abre yen amuti mra yen hwe abusia NDC timi mra yen hwe Nemo krono akoso o mai we mu nyina over $19 billion krono akoso nyina gold board ne nam ai akokwa me home Sammy Gyamfi no ya boss Sammy Gyamfi dia ba afede tese scandals akese akoso we this Sammy Gyamfi so ne nam Sammy you never respected Nana Addo Sammy you never respected any government official under the regime of NPP Sammy and your opposition also who left from right abuja na me nche kra me mi mboro me nkutie de Ghana for no so eka Jimmy kwasia wo to dum light de bia na say to light buom ade wa chimi ana kwasia wo ni powe tu fo on kwasia fo mu guo de amodwene wo ye twa ho na cars na twa ho na cars na fie na cars na fie Sammy Gyamfi akura ketekete $2 million ka wo ye de adwuma Sammy Gyamfi asantini aboa wo ye de adwuma wo ye de adwuma di adwuma na wo ye di adwuma na wo ya uchi range over SB biography oh enti sa no ma we nyina na ama bibini bre no enti da South Africa for ye omo bro Ghana for adwoma ma kwase empanyini abetena na ye kra South Africa independence Africa nyina be boa Jimmy make a statement strong statement Trump asem no
And you know one kasa me wa bandi South Africa kura say o mom visa bio for life. I be waiting abo America ni was South apu. Kwasi ampanyi kan be say ni one in South Africa for man panyi say onim na u baba akukura hu ti wo South Africa wa. They also be South Africa for Ghana onya asem keto da bi wa jimi. Mama mu e signal say abro na wudi no. O share video now South Africa for ni state ni clear. Say mo mam panyi na jimi a o mi adwuma mamo amu na mo no kwasi abegu ye krom no. Munkom krom ye mpem wa ha. Edientia because omu nimsi ye jimi ye wo gold kra che omu ye wo timber che omu ye wo cocoa che omu ye wo oil che omu ye wo bibi antidienti ye de e bra ye kromfo e dwan ko ho because ye mpanimfo na jimi omu make it clear o hwe video na omu gina akwade se me visa no renew omu si dabi o renew kra kokrom enti South Africa ni kra nimsi ye mpanimfo ajimi ha. Now your mama no nka send signal say meja nkwasi aka me totoma me ntafuma meja nkwasi alupre amekoto meja say jimisem no masi factory bia adwuma Ghana ni bia South Africa bia free play bra ma bia adwuma wa ha munyina mmegu munya adwuma me betuo bia aka na ayeden ama obi ahu say ye nyama mpanyini a oye leader papa da bi wa jimi na mo na kwasi akeka. And to the bibini Jimmy say kwesi da ben ya to abama o ba wanu ba kwasia. I don't blame her, I blame the NDC in kwasia for NDC in penny form of Jimmy NDC in penny form muni munyansa. You are the ones I blame. Now NDC in tears is a special. I'll be honest here. I'm a family one example. Say penny for be me frɛ mu amonfa no me hia wo hwi o anabisi o me nua ba anabisi o me ka se me nua ba because me maame first born e wo 54 years ono ye pɛ enti wo ye me nua ba pani 2 years ago na ye campaign na me no kasa me twa interview wa how maame we try interview. Mano na me ne wontam ye fine. Me ba Ghana na ye shia kama me ni nkoto be shia kama ye shia wo ye bisa osika ye bisa aka pre. Ma this lady a me de to wanim na ye ba ko pe. Ene say enye me last me nka say me last born. Ye last born. Me nua ba ketua odi machi. Oko private nursing. Owie school. Na djuma ba ye problem enti se mubetimi aboa no na in case bia mo fa nurses na se mubetimi di ni din ahim amamia eno pene ma de sre dia me de to wanim manka se me hia post to be manka se me pe abochire bi akọ eno pe ene ma de sre die me de to ma me wanim e free ho me free Ghana eba ha me frɛ wo a wo fa bi me se no message you don't even read. Minim se me frɛ wo asabio wadwen o se me besrɛ wo me wan so me nsrɛ skada me NDC ni bia di ko amatwefo na afrɛ no ebisa ne sikada. Nobody me can come out and say chairman frɛ me na o se ohia boa ohia ska. Nobody not even my senior Kevin Taylor. I'm saying it again, me see nobody, not even my senior Kevin Taylor. So Kevin Taylor achemadieda, which of course achemadieda e onu akasa na komemu e na odi chair me na ansre no me nya sesrefo enti ye frem mu na se mo mfa e mama dwen nya mo se ye frem mu se ye hia bibi o fefe na efe se me no ntembe kama fefe na efe se ye na ye adumaden enya ye nko social media for mainstream media for Ghana for the youth devoted themselves and their time. Eye duma de boa NDC and esa youth no e dia de na omonsa aka. What have they gotten? Nothing. Can't promise any NDC member say me boa me campaign and as me kasa dia boa NDC. I can promise. NDC mean TV because of musubai. With musem what thing, with trim what thing, why say chin say barre. Mo de credo at mo panty mo. No problem.
me ma no so boxer credo kotokuro pa de dem mo de montena se na mutiri mu nya den na mo no matamfo na omo a edo NDC monto ye ntwene ohine baba mo ba ni na anu ya ba ye video ka se ye fremo kura mo mfa biem Nuruddin Abbas mu nyina na ye ne moa na ekọ na eba o ene he hu ko kura ofa wadwene se me fro se me hia ka ana se me fro se me hia dan ana se me fro se me ministerial bibia na mo bodam say kan biem ne saka se kwase aba wait na Ghana ha ye campaign tia mo na se ne matimi sponsor ne se onko UK nko kire kwase asem dia ene mo kire Ghana for say the easiest way to win the love of NDC is to be against them, insult them, and campaign against them. When they get power, they will come and help you, the one who campaigned against, against them, yeah, whilst neglecting those who campaigned in favor of the NDC. Usubain, tried and tested. We know how you people operate and do your things. Boys, snake, I say, your friend, more funny. There is a boys who hear BBO. Of course. Bobo omwa enche omo na so fefe na efe se obi e campaign ma NDC ne isa ni pabetimi atwe phone afre wo hanabisiu afre NDC mu mpanimfo bi na magye ne so etise kakakra o we de beti won ka che etise kra kakakra efe etise kakakra mpo no efe ye new ambassador waba Nairobi hasi oya former western regional Minister, Mr. Edu. Oba ya me kwa chia no. Nani agi say to me frame me eti say dia na ekoso odwuma no say ne si kwani efe. Me nka sebi uluman emfa me nkwa agbochi na say wonya behwe. But say ne ye so ya na say ne ye ani paka ne ho ben wo appreciating the fact say who you be a wo ye adwuma bo ani party say po kekekura efe. No na ni pape o. Ba mo di agi mi eni atrimodin neglect etimoden ya na dem bia meka se Ghana ha ye ka omu a etimoden pa aibefo ene ntafo omtimoden bruta omu so na edoso wo NDC ene meka ni pain ewes amunafo ene etimoden cho amunani be se amunafo ba enum timi kopia brochire ya mu abusuani ba kompo the same thing applies to norderness etribu den yenimu ade che onche osika. The same thing applies to Ewes. Now, so, you say, Saompe or chain cross and more, we in America. Young pass and the four sem cra, as and the four a bad giving, as and the 14 munyadi, almost some more mre. As Antony Bakut Mikupi, Abuchiri, US London, within 10 years, not the Bussian forbear in Sia and so, as is so now. Eweni onye obesa kra to odru kra se ekum not the natani onye omutrimo sum omutrimo odin. That is why where they are is like that, because the one kra bunya ska ye nkwe kromu nkosiesie ho da omu na egu akra ye soria na asandefo ho nsem na ye ka mi hu ano asandefo sikafo nyina. Even if you see them in Accra almost die okumase almost die wo ye kurom angunafo ntesa not ntesa ene monne omusu na edoso NDC mu omutrimu odin. I'm telling you people, me say the American me say Ghana fo a epe no kwani mpanifo nyina anim asantini ba akoko pia gbochire na busuafo nyina enya mo nyina ade. I'm talking in terms of so yi asade 420 a emu 15 ko pia gbochire na busuafo nyina obeye manasa obia ewes oboa your parents so be fi na true asa entafo chia entimo sumtimo dini edi omusuban na NDC penifo pi na nso afa yenyi aye mo amogbo NDC yenyi mo aye da me ebesi ne obia ni ho a wache phone pokra frame aka say bia o chairman mo ye aduma pa na party no damase nobody iti ana me ka say binum ka say and you are on payroll maybe payroll asia na me say me monthly me can say expenditure ampo de chire NDC don't run away from me. Sika me spending in a month me say send the man NDC don't run. No I can say obi da payroll so me da payroll so NDC na hwe me. Share when ya NDC hwe me. Can they pay my rent? Can they pay my bills? Oh but damn. Me ya men kasa pi ti mo de se mo sise ya na mo pe na mo de mo ko ni sa. Guy boys na twem was down.
grassroots for asia for omo twem se mo de mo say kwasia fo say ya na mo de musika ebua omo the boys are waiting for you. They are down there, they are waiting for you. Na en chenche bia wona fe e den ya ma pani mahama ne mbre betwem